Piłkarze Stadionu Śląskiego z rocznika 2000 zainaugurowali w niedzielę nowy sezon Śląskiej Ligi Tramparzy swojej kategorii wiekowej. Pierwszym rywalem podopiecznych trenera Adama Burka była drużyna Iskry Pszczyna. Od początku spotkania na boisku dominowali gospodarze. Gra niemal przez cały czas toczyła się na połowie Iskry. Ataki chorzowskich zawodników były groźne, choć dość długo nie przynosiły gola. Bramkę Pszczynian udało się odczarować w 18 minucie gry. Ładnym strzałem z dystansu popisał się Patryk Grychtolik. Okazało się, że to tylko początek kanoniady w wykonaniu Stadionu Śląskiego. Kilkadziesiąt sekund później wyczyn kolegi niemal skopiował Patryk Ochman. W 21 minucie zrobiło się już 3-0 dla gospodarzy. Tym razem autorem trafienia był Bartosz Żurek. Do końca pierwszej połowy trwał nieprzerwany napór gospodarzy, jednak żadnej z kolejnych akcji nie udało się podopiecznym trenera Burka zamienić na gola. Po zmianie stron groźne ataki wciąż wyprowadzali gospodarze. Wydawało się jednak, że nieco odważniej zagrają wreszcie piłkarze Iskry, którzy kilka razy przedarli się pod pole karne stadionu. Zapał Pszczynian do próby nawiązania walki ostudził Bartosz Borecki, podwyższając wynik na 4-0. Kolejne bramki musiały być już kwestią czasu, bo piłkarze Stadionu Śląskiego spisywali się w niedzielę wręcz wyśmienicie. W 45 minucie 5. gola zdobył Ochman. Gospodarze konsekwentnie dążyli do odniesienia jak najefektowniejszego zwycięstwa. Na 6-0 w 52 minucie trafił ponownie Ochman, kompletując hat-tricka. Wyczynu koledze pozazdrościł Grychtolik. Już 2 minuty później zdobył 7. gola dla Stadionu. Mimo bardzo wysokiego prowadzenia podopieczni trenera Burka imponowali ambicją i chęcią gry do samego końca. W efekcie w 65 minucie na koncie chorzowian było już 8 trafień. Autorem bramki został Grychtolik, który tym samym również skompletował hat-trick.
Do końca meczu chorzowianie jeszcze kilkukrotnie zagrozili bramce Iskry. W samej końcówce piłka po raz 9 zatrzepotała w siatce po rzucie wolnym, ale tym razem sędzia kazał powtórzyć stały fragment gry, a licznik naszych 13-latków zatrzymał się na 8. Ładnie, brawo, brawo! Stadion Śląski 2000 pokonał rówieśników z Iskry Pszczyna 8-0. Przede wszystkim widzimy radość na ich twarzach, to jest dla nas najważniejsze. Wynik na pewno zasłużony i w tym kierunku chcemy iść, jeśli chodzi o naszą grę. Ta jakość piłkarska mogła się chyba podobać, rodzice zadowoleni, piłkarze młodzi zadowoleni. To jest tak, że rywal prezentował poziom ligi, czy spodziewać się trudniejszych meczów? Jest to zespół, który zajął bodajże 7. miejsce w poprzednim sezonie w tych okolicach, więc na pewno nie jest to drużyna przypadkowa. W tym dniu wydaje mi się, że byli po prostu bardzo słabo dysponowani. Dodając do tego naszą dobrą dyspozycję, mamy właśnie taki wynik. No to jaki cel tutaj przyświeca tej drużynie? Myślę, że przede wszystkim gra o zwycięstwo w każdym meczu. Myślę, że ci chłopcy nie powinni bać się żadnej drużyny, powinni każdego dnia realizować swoje marzenia i iść do przodu, tak jak to było dzisiaj. Wydaje nam się wszystkim, że jest to bardzo perspektywiczny rocznik, który ma szansę w piłce seniorskiej coś osiągnąć i wtedy to zweryfikujemy.